Shalom. Adorang sota pamulai parminggota, martang yang nahohom mahita saluhutna. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 587 ayat sada 1 ayat 3 ta ede hod lasni roha. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Disuruh debata do anakna gabe pardengganan taringot tu dosata, hamu walia kadongan, molosongoni dihaholengi debata hita,
Ikon dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, sailehon jala patubu madihami haporseaon nasitong, tabay maha parseon nami ganup ari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha naso marpangasi, asa holong rohami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangulu, asa maras ni roha hami mabahen lomoni rohami. Say oloi ma pangidoan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 716 ayat sada dohot ayat tolu dina memolu sadok ngoluon. Tatangihon ma patik ni debata di minggota sadarion. Imana tersurat di Tolu Musa 10 sia ayat 10 walu. Dang jadi baloson muna jahat, jaladang jadi marsinuan-sinuan roham tu anak ni bangsom. Ikon haholonganmu donganmu jolma songon dirim, ayau do jahoba. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulaho na humbar tu patikmi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 420 sada, ayat sada dohot ayat 2. Marsomba au di Jolomon. Jolomon,
manopoti madosatta tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona soha tu dosan, para si rohano sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa dadangolon ro tujoloni habangsa habadian mi, manopoti jala mangaguk kondosa nami. Macay jot-jot warsahi hami do, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahayanan nami naroai. Dang huhalongi hami siya nasa rohanami. Dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami. Dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasonmu, jala uhumonmu hami, tu hamatian saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangidosia nasa rohanami hasesaani dosa nami saluhutna. Say urupi mahami, paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si pangeluhami dohot alani guarmu nabadiai, ale Tuhan, say asi maroham dihami nang dangolon. Amin. Tabege mabaga-baga taringot tu hasesean ni dosa. Molotung adong manangise na mardosa, adong do pangudiot tay ima amay. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohay, jala ibanado parniganan taringot tu dosata. Alay dadaholan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Ha sangapon ma direbata na digejang. Amin. Mare demahita sian buku ede nomor 435 ayat sada dohot ayat 3 marolop-olop tondiki. Tatangihon maha tani debata nagabe epistel di minggu sadarion. Epistel Pesalmen 66 ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama mar responsoria.
Puji-pujian tu debata ala surung ni pangarajayonna. Ende sian si David. Marolopolop tu debatama ale sandok tanoon. Hamu hamulioni warna. Marmulia brahen hamu puji-pujian. Dok hamuma mandok debata. Tung nasokal do aka pambahenanmu. Binahen ni hinatibul ni gogom, ikom marsoba tuho aka musum. Ikon liat portibion tahe marsomba tuho sogut. Jala mangedehon ho mangedehon goarmu. Sela. Robe mahamu marnida aka pambahenan ni debata, tung nasokal do pangarajayona di manusia. Ngadi pauba ibana lauti gabe mahiyang. Mardalan pat dot nasida menarik. Marlas niro hado kita ujui bida. Matua ibana mangarajai marhite-hite hagogo onnai. Sai mangaranapi matana tu aka bangso, asa unang dipagijang aka pangguturi dirina. Puji ma debata nami hamu ale aka bangso. Jala patubegehon hamu mag suara puji-pujian. Ibana mabahen hosata mangulu, jaladang diloas tota tarsuladit, olak miido sahatna. Martuado akana tu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 362 ayat 3 dohot ayat 4 edehon naim baru. Surat-surat Mahamuna
tidakon maha porsiotai, songona hina tidakon nidongata saha porsion di sadok portebion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jahoba, i doa ma pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siatut di parbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuko banua toru, nang mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahun tulis siamu di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana, mamulak sogot tanon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot diha sesaan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema kor sian punguan ina.
tabegema tikting sadarion. Parhalado HKBP Serpong, Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mendohoti parmingguan di Bagas Coro, dohot na patupahon parmingguan di Bagasta Ganup Marsada-sada. Lao suhut ma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni huria namarulang tahun ari haututubu, dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguan. Kiramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Tikting 3 Juli 2022. Goar ni mingguta 5 minggu patoluhon dung Trinitatis. Mingguan 3 Juli 2022 masuk mahita tu minggu patoluhon dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasi tolu sadaon ni debata ama anak tondi parbadia. Topik ni minggu ta ima mangulahon na dengan tu saluhut halak berbuat baik kepada semua orang. Ruas nataba mamuka sedarion minggu 3 Juli 2022 di Jalo Gabe Ruas ni HKBP Serpong, Ima, keluarga Epan Syih Satria Pratama, Epa Magdalena Boru Simamora, Dohot Sada Danak, Pida Cihana KBP, Resort Rawamangun, Distrik Walu, DKI Jakarta. Alamat Perumahan Suparna Sutra, Kelurahan Wanakerta, Kecamatan Sindang Jaya, Kabupaten Tangerang, masuk Wik Parserahan. Keluarga Johannes Polin Bakara, Margaret Handayani Boru Sidaputar, Pindah Cian HKBP Baris, Resort Baris, Distrik 5 Sumatera Timur. Alamat Perumahan Paradise Serpong City, Kelurahan Babakan, Kecamatan Situ, Kota Tangerang Selatan, masuk Wik Sion. Keluarga Moses Frans Romual Sritonga, Cynthia Nopi Boru Girsang, Dohot Sadadak Danak, Pindasian GKPI Siantar Kota. Alamat Perumahan The Emenit Pipa Cia, Kelurahan Pangedangan, Kecamatan Pangedangan, Kabupaten Tangerang, masuk Wik Betania. Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbogason, Tikting Parjolo. Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbogason, Nikodemus Bonardo Siahan, Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, Yanakon ni Amang Sintua Edison Alusman Perlindungan Siahan, Inang Nunuk Saptorini Betseba Boru Silalahi. Alamat Kompleks Cekneng Tangerang Kota, masuk Wik Philadelphia. Dohot Irene Piana Oktarina Boru Lumban Tobing. Ruas ni HKBP Depok Timur, Boru ni Amang Pendeta Rahmat Lumbang Tobing, Inang Roida Agustina Huta Barat. Alamat Jalan Merdeka Timur, Abadi Jaya, Sukma Jaya, Depok, Jawa Barat. Pamasu-masuon Parbogason di Patupa di hari Sabtu 30 Juli 2022 pukul 8.00 WIB di Gereja HKBP Serpong Resort Serpong. Partangyangan WIB Marhite Online. Parhalado manosoi sude ruasni huriani ganup WIB. Asa dihaburjuhon mandohoti partangyangan WIB. Partikian partangyangan WIB pukul 20.00 WIB. Rabu tanggal 6 Juli 2022 WIB Ebenezer. Rabu tanggal 6 Juli 2022 WIB Philadelphia. Kamis tanggal 7 Juli 2022 WIB Yerusalem.
Kamis tanggal 7 Juni 2022, Wik Sion. Tim kecil renovasi gedung Nomensen Christian Center HKBP di Sipaholon. Opui Eporus HKBP mangidohon tu HKBP Serpong asa pasidohot patupa pengerupion tu kantor pusat mangkobasi renovasi gedung Nomensen Christian Center di Sipaholon. Nunga diojakon tim kecil nanyuluhon amang sintua Erwin Simatupang laho mangrangrangi dohot mangaradehon aka na perlu tu renovasion. Pinangi doma tu sude ruas ni huriata asarap manupahi di pakobasianon dalan patudu laon hasadaon ni roha laho pasauton visi HKBP gabe pasu-pasu tu lihat portibion. Rekrutmen pemandu lagu dohot pemain musik. Seksi musik Dewan Marturia HKBP Serpong mangidohot tu sude ruas asa parsidohot manggobasi gabe pemandu lagu dohot pemain musik di sude parmingguan. Pasurato diri dibuka sadarion Minggu 3 Juli 2022 sahat di hari Sabtu tanggal 16 Juli 2022 marhite WhatsApp tu amang sahat dolok saribu di nomor HP 08 sada tolu sada sia 00 2662 manang tu amang Johnson Hutagaol di nomor HP 08 sada walu 02 onom sada walu tolu sada 2. Atorangan na dumati boima tajaha di tikting na disangihon di grip wekta masing-masing. Bakobasion guru pendidikan agama Kristen. Uriata mangidohot tu sude natoras asa pasahaton informasi tu sitiawik Moloadong di sekolah nianakon ni huriata di SD, SMP, dohot SMA, naso adong dope guru agama Kristena. Informasion terusonon ma musengani tu seksi pendidikan Dewan Diakonia HKBP Serpong. Huriata HKBP Serpong dohot mangurupi asa hatop adong guru agama Kristen di Ganup parsikolawani. Parmingguan di gereja. Parmingguan di gereja di Patupa opat hali. Pinangi doma tu sude ruas ni huriata mambuan bibel dohot bukwede. Parhalado ni huriata manosohon asa sudema parminggu mendalaton protokol kesehatan saleleng di komplek gereja dohot di tiki mardalan acara minggu. Atorangan nang nundacip taidama di buku tikting naung disangihon tu hita marhite WA. Parmingguan tatap muka sekolah minggu. Mamuka sadarion Minggu 3 Juli 2022 mardalan sude parmingguan sekolah minggu di sude kelas 5 parmingguan kelas prateka kelas kecil dohot kelas besar. Atorangan na apit tajahama di tikting naung disangihon di grup WA Ganup Wik. Retret kelas besar sekolah minggu. Ulang retret sekolah minggu kelas 4, 5 dohot onom tahun ajaran 2021 2022 atau kelas besar nang di Patupa di Hotel De Agape Puncak di hari Sabtu sahatu hari Minggu tanggal 2 sahatu tanggal 3 Juli 2022. Kebaktian Padang Remaja. Panitia Kebaktian Padang mangotang sude remaja HKBP Serpong
asa parsidohot di Ulaon Kebaktian Padang Remaja KPP Serpong 2022. Nah dipatupa di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022 pukul 00.00 sahat tu pukul 10.00 WIB maringanan di kebun kepik Gunung Sindur. Tatoton majolo video teaser ni ulaunon. Shalom. Halo remaja KBP Serpong. Udah pada tahu belum nih? Tanggal 17 Juli nanti bakal ada kebaktian Padang yang dilaksanakan di Kebun Kepik Gunung Sindur. Jangan lupa untuk ikut berpartisipasi ya teman-teman. Dengan mendaftarkan diri kalian di link yang sudah dibagikan. Dan untuk Amang dan Inang yang memiliki anak remaja, kami himbau agar dapat mengajak mereka untuk ikut berpartisipasi dalam kebaktian Padang tahun ini. Terima kasih teman-teman, Tuhan Yesus memberkati. Ani asa sahat tu bagas joromon di minggu naing ro laho pasahaton ende puji-pujian dohot pelian natuho. Utangyo kami do kegiatan ni huriam ima koikonia marturia dohot diakonia tarlur mobi partang yang anwik nami. Ukap maro rohani ruas ni huriam laho madohoti kegiatan ni huriami. Ale Tuhan debata upasat ami masude ngolunami tuho di minggu nanaing ron. Dongani ajari jala toku-toku hami madalani ari-ari ni ngolunami. Lehon di hami bisuk asa huboto hami mangulahon na hubar tulomoni roham. Pasu-pasu mahami diaka ulaon nami namaragami jala asi maroham loas mai marparbue asalap tapa aka ulaon nadenggan nabui patu paon nami dituki na mangihut bahen sangap ni kewarmu. Tuhan debata anaing begon nami hatam napina sangap napina sahat nina posom amang pendeta Robert Utapea. Pasu-pasu jala perbisuki mana mosomi laho pasahaton hatam asaho bartulomoni roham. Songoni manang hami ruas lehon di hami roha na hukap
dohot na uduk, lakaho majak kon hatam, asagabi bohal di ngolu nami. Tuhan di bata, on matang yang pangidon nami tuho, tangihon mai, nahu pasat ami tuho, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 470 ayat 1 dot ayat 2. Yesus ho na puna au. Amen ide batana sumurung sian saluhut na roha ima na mangeramuti hati-hati duhut pikiran muna bagasan goarne Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita saluhutna. Kata ni debata di minggu ta sadarion tersurat madi Galatia onom pamukasian ayat 1 ayat 10 hujahama ta paihut-ihut ma di bagasan rohatta. Aliak kadongan molotung tarsomong jolma mardosa, kamu akan naung taruli di todi ma pature-turehon ibana marhite-hite todi nalabok. Alai matahod dirim sotung doto tarujun. Masih rupan mahamu mamorsan akan adok-doki, ima dalan mangaraduti patik ne Kristus. Alai, ai molo di paburnak kala dirina, ape soadong di ibana, si pautoto diri doi. Alai ganuk ma manakasi ulau nabe, dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian, dada maradopon na asing. Alai adong diganup di porsanon nabe. Alai na mamudaho kata ni debata tamado taruli di nasa persaulian ni na pinodaan nai. Unak kamu liludang ulo debata leaan. Ai iya disabur halak ido gotilonna. Aina manabur tu daging na manggotil do siya daging na hamagoan. Alay na manabur tu todi manggotil do siya todi hanguluan sa leleng-leleng na. Alay unang marnalo jahita mabahin na denggan. Ay na manggotil do hita muse ditikinay. Anggo so pargale hita nguain. Atong bican sari-hari dope taulahon manadenggan di saluhut halak. Alai kumudang ma tu dongata saha porseaon. Ima sahatna
Huria ni tuhata nahin naholongan sa luhutna di Huria Galatia adong arah tu friksi, perpecahan, perbulat-bulatan. Ala latar belakang naung marasing berbeda. Adong istilah kami Yahudi, hodang Yahudi. Kami marsunat, hodang marsunat. Kami orang kudus, itu orang jahat. Kami orang baik, situ enggak. Tapi dalam satu komunitas gereja ruas ni Huria Galatia turpukon mengarah bohado hita marsaor bohado hita masih haholongan bohado hita masih urupan tolong menolong sesama tubuh Kristus nangpe merasing latar belakang. Nah perjulu sehali di dok ikon masih paingotan ade manugunuga kadongan unang arong na majar goton ibu tuh hamu sengaja dibiarkan supaya dia jatuh, habis jatuh sebelum jatuh diingatkan didok ali akadongan molotung tarsomong jolma mardosa nunga mardosa iya tapi diingatkan kamu akan taruli ditodima pature-turehon memperbaiki jangan biarkan kesalahan kejahatan dosa merajalela di Huria na tininggalhon rupani rong ma sahalak anak boru na poso bulung guru sikolaming baju pangmatong do tahu itor ketebi di haul tangis emang kenapa ya emang gak ada temanku lagi teman ngapain biar na salah tingkah dia saping inat kan nabuhado mulai bere kalah sa luar di rumah ton anak buru menghidup pertanggungjawaban naso bertanggung jawab donain buka buru sama nih, mulai bereng tang di bawah permasalahan. Emang kenapa? Ya emang kita enggak bisa bicara tentang LPG. LPG apaan? Laporan pertanggungjawaban, seksi-seksi itu. Coreti tok sudi. Bahasa coreti. Alah dong hal nazangkal hal sepilih dunia. Pol masalah 2 bukus nasi padang. Ya do malang nasi bukus nasi padang. Kamu sedih sebukus. Main, alah sedih itu cabai teh main ay sutar tur ben main situ oro sedih itu cabai na main. 100. Muli waka muli 500 tu pasar sayur bi. Anak saya benga tok ulu kan. Iya, cabai bawang tomat sudah naik. Apalagi tebe 10 kilo minyak goreng. Arong dapat sisa 1.000 nang. Arong pola 2 bukus. Berapa kalian ngumpul? 8 orang emang. Kasih bungkus berapa? 10. Dua itu dia. Yang kumpul 8 orang beli nasi bungkus 10. Ada nggak di situ pegawai gereja? Ada emang. Kau aja nggak makan, nggak ngajak emang. Kau kasih dia? Enggak. Saya ada nggak? Hari H ada nggak saya di gereja di kompleks sekitar gereja? Ada emang. Ya aja enggak sama panitia-panitia saya makan. Enggak emang. Lah, kenapa sih itu 10 bungkus kami ada? Pegawai, ada saya. Gak kalian ajak makan. Emang itu uangmu? Bukan. Emang kau ke bank bisa ngambil uang ke bank? Gak bisa. Harus ada apa namanya? Tanda stempel. Kalau dulu, kalau ngambil cek apa lagi? Telepon. Emang pendeta? Iya. Carikan ceknya? Iya. Kan gitu. Dulu. Jadi yang 2 bungkus itu kemana kau bikin? Pertembuan emang katanya. Pertembuan. Pertembuan udah. Kalau hal sorry, tangis mana tuh saya hal-hal begitu. Ya ke depan lah, yang penting kau cepat-cepat nikah ikut tong nangi. Anak kau di si arahna. Coba jo amat ta contohnya deh. Hamion, oh nama langi mah hami luaran. Kamu ina kelaparan di rumah, setuju enggak? Enggak setuju. Ada setuju, ibu bu, setuju dong?
Jangan dong. Berbagi. Rap male, rap butong itu ta buat tong. Unang amat tak. Pernah mangan lagi nasi padang kolesterolan non. Iyo. Alai berbagi. Anak-anak diingat. Unang masih waktu dan nakin HP. Nangis lihat, nangis serius panganon. Cuma makan sendiri. Kau tahu no makan sendiri? Ulu bertebu nih. Ang duri ba? Aku lem bertebu nih, martanga pudi. Mengarah tu si duit deh. Asal enggan ngului. Mulau na martanga pudi. Arang tu teh hagai besar pangsoni. Bahirana na. Tangarong namut to. Do dong. Bahasa Inggris nyo nah do martanga pudi on. Ay suatu sih behind hand atau gimana? Behind hand gitu. Tangannya kalau nipu di. Ini nggak ada, nggak bisa. Transparansi katakan ya, tidak. Orang semang, lihat do pasti tes nih belehule. Kecon itu, nasaon. Homa mangalian ini nak. Dabu, aku transparansi, ada keterbukaan. Itu, terbuka pengoton. Kalau dia salah, ingatkan. Tetapi jangan dengan kebencian, tetapi dengan hati yang nalabokin na. Unang kera kaset harus patu arugarra. Patu neng-neng inna. Jangan. Tapi diingatkan dengan kasih sayang. Kalau ada anakmu salah, ingatkan. Kalau suamimu salah, ingatkan. Kalau istrimu salah, ingatkan. Tetapi dengan hati, dengan kasih. Asabiha adong mahasa daun, itong-atongan ni keluarga, itong-atongan ni huria, idon waeng na. Teide itong-atongan ni portibion, na mulai lamoro. Ikon di perbaiki do. Unang adong na individualis ate, kebersamaan mak. Mulu na juli do marsiara pari, atu siamu do marsiara pari. Gotong royong. Pasong cong jabu gotong royong. Mangula marsiara pari gotong royong. Kalau mengalangi gotong royong ate, sebetulnya mar pesta, tangarong istilah palas ate, palastik, tangarong sebetulnya. Paling taduk sasautik, dibawa boras, dilopa, dibawa argora, bisa ada berdua atau apa, ditanggoi, makan bersama itu, rap mangat, rap marsaulihum, alain yang terbeli, gebirugi ya suhutan itu, tetapi dah. Dipangan 200.000 tupaknya sedia. Ularong limpul. Utama limpul 50. Aku mesti do tong amplop, nah. Kosong. Aku udah kayak pesir pengamplop kosong tuh pesta. Bah, mau nasi gua. Enggak ada, kasih. Sebanyak-banyaknya bila perlu. Asal rohani. Suhu tuh ni kosong ni do. Hurian itu hatta diturpukamu saya dipai kok do tuh kita. Berbuat baik itu tidak akan sia-sia. Adong medokon siapa menabur angin akan menuai badai. Dotung menabur angin kamu akan menuai badai. Berusahalah berbuat baik kepada siapapun, banyak orang. Unang atar berjuang matai mengurupi inatai. Apa yang mengido uang do? Mau jalan contoh kan. Tari sapu geleng naon atong jabu, apa yang mengido uang? Menjajan uang sekolah do tekan asin langsung nih. Kerja tulus ikhlas. Unang adong neko-neko ada udang di balik batu, ada maunya. Lakukan setulusnya, seikhlasnya, sepantasnya apa yang kamu lakukan. Sebagai apa? Orang yang telah diselamatkan oleh Tuhan Yesus. Odo. Dala usadari duit. Ada nama dok kau orang baik bukan. Hari sada, tanggal sada, hari ulang tahun Bayangkara ke-70. Anggur polisi son. Baju tangan mi tapi bang. Polisi sini ada polisi. Tetapi bukan gara-gara inang saya berdoa di sana, bukan. Amang, inna. Horas. Oh, horas. Engot tamang tapi. Ai 20 tahun na lewat. Aku calo si tua, orang no masalah itu tiki. So hingo di mitong. Kah masalah ni gereja nalani gudang niya ka permasalahan kan itu. Irtahe.
Naraya mang, nego udah nggak komplain. Komplain nah. Aku udah nggak suku-sukun. Tu aku udah nggak suku-sukun. Memilih calon situ amat tong. Bodoh calon situ anak bagus. Beh, aku mau jauh suku. Bodoh calon situ anak bagus. Amang inang. Boy, kalian mau, boy do ini kan. Bodoh calon situ mengontrak-ngontrak. Boy, tapi banyak bertanya. Situ lari malam menunin nak be. Cara biar kamu situ lari malam, memang inang. Karena seorang gue deh. Aku nak hubering berdui mana? Tu geleng na doh tinatai. Tas doh hamu inang mulu berjuang kamata tu geleng na doh tinata. Las dortong. Dia ada bukti gumlok. Geleng na. Luar biasa. Ikon namang do dua syafaat. Aha. Hari ulang tahun Bayangkara ke-76 Polri di Mabes Polri jalan Trunojoyo. Kau do pihau si muru murtusi deh, natar sih deh. Pakai arum sih, arum gua inang pro dere arum gua. Providers, hampir satu waktu habis, mago banyak deh. Sebentar sampai ke Mabes. Coba. Bahasa rowan itu. Amang membela saya. Biarpun saya miskin, tidak punya rumah, banyak pertanyaan, tetapi Amang tetap membuat saya sebagai calon pintua. Iya toh. Dia unang kon tersepele termiring. Kalau ini solok nape belang-belangin kan. Beriba sih jangan. Ain mulo nasing mendokon dunia milik kita berdua selainnya ngontrakin na. Arong dosoni ada istilahnya itu. Dunia milik kita berdua yang lainnya ngontrak. Sebetulnya nama ngontrak di Portibion. Nang satu sih itu. Tapi masa paling 50 tahun, 60 tahun, 20 tahun, 90 tahun. Angku 100. Katakanlah 100 tahun kita. Habis itu apakah orang mati tinggal di rumah orang hidup? Aku habang jolman udah. Mulu na mati tinggal di jauh nama ngulu. Dan boy. Na mati tinggal di na mati. Nama ngulu tinggal di jauh nama ngulu. Jadi nama ngontrak doh kita. Tapatan na yang masyarakat menghormati apa adanya. Lihatlah dia sebagai ciptaan Tuhan. Ketika dia berbuat jahat, tolong dia, bantu dia, urupi. Unang pitor memponis. Jala, kamu peko bangga berarti. Jadi kamu YouTube idoko Kapolri Rogwaro, pendeta Robek Utape HKBP, terpong. Kuare duit tar sih deh. Las roh aku deh. Jadi nanguruk si boy do 20 tahun dah lalu nasalpu berbuat baik, datangnya kebaikan itu 20 tahun kemudian liling me Tuhan unang dosong ni ayat tiga do Tuhan au prarekam pungani na buhana mau lalak do merpugu sau unang lalak do mersahi tahu jangan, tetapi kita tetap berdoa melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Idona tahu lahu jala idona pinodahon ni apostol Paulus tuhuria Galatia jala naing maita pudahon generasi ya te aka inata nak kiningan dilo iko podahonot to nate ajar honi tu aka nau poso airo generasi citebe de maila daun na yahai mabesi alana mengajari kur Habib HKBP diajari biasa HKBP doka marid diajari marid salah beh naruh salah hati kosi apa salah isi bebudo mengajari ajar kamu kan itu asa martua ho nuaeng pernah asa martua ho nuaeng nang ada sekarang dan kekal abadi idona taharik koton jala ido nata hirim songok kalak Kristek kita na porsia di kita di Tuhan Yesus di dok jalo muna ma pasu-pasu nih Tuhan memberkati kita semuanya amin martangi yang mahita Tuhan debata manami na utadahami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di bagasa tikyon oleh Tuhan mado puji-puji kamelateo kami Allah hatam naung sah Tuhan
Napai ngotok kami asa masih urupan, masih haholongan, masih ajaran, molo adong na hurang lobi. Asa manoktok kami di bagasan sada hasadaun. Tong patau masaluhut nakaruas ni huriam AKBP Serpong asa manok tong nasida mangulahon hasitongan duhut hati goran ni hatami asa mardame sonang nasida mangula-ulaon na siapa hari tarlumubi pengatongan ni keluarga marlas ni roha nasida di parsauran na denggan nauli ala hatam nang mangulu pengatongan ni keluarga ganup tong nang diak ka ulon na mele Tuhan di bagasan minggon ramo tidongani paragugoy hami buy hami mangula ulon nami obar maitu domo ni roham mau liate madiho marhite Yesus Kristus dalam matang yang pangiduan nami amin tapa punguma pelata maredde mahita.
tangya koma peliata ali di bata manami na di benua gijang horo haroroan ni saluhut si leo nadengkan dokot nasa uli basa nama uli utus upasahat tami masien na nelehon mitu hame pelian name tuho say jalo may gabe uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hu parahasya kami pelian opati pulo kerajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite hite todim asala putadahami godang ni silio-lio mi tuhami asalam gir-gir hai madok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajaonmo say saut malomo ni roham di banwa tongal songon na di banwa gijang leon matuhami sa derion hanguluan siya pari say sama dosa nami songopanay sa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami ngunak kami togihon tu pangujunan palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala di ramo di Tuhan de Batama ho di sondakot Tuhan de Batama bohina tuho jala asim marohana midaho di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.